Nyob zoo na, ntawm no tab tom yog ua tshuaj kem dab na. Leej twg xav tau ces sau ntawv tuaj tau na. Tab tom ua ntau heev na. Yog leej twg xav tau, leej twg ho nyiam xav coj thiab no ces sau ntawv tuaj tau na. Cov tshuaj no zoo, ib ces kem dab na, leej twg muaj muaj tsuag tsuag es yus pw tsis tsaug zog na, es muaj muaj dab los tsuam tsuam yus ces aus lub hnab no ces tsis muaj dab los tsuam yus na. Thiab cov poj niam es muaj me nyuam es pheej poob poob me nyuam no yom, ces coj lub hnab no ces nws yuav zoo rau yus, ua rau yus muaj me nyuam ces nws yuav tsis poob me nyuam na yom, thiab mus qhov twg los zoo nkaus li es yuav zoo rau yus na. Yog leej twg xav tau no ces sau ntawv tuaj na. Cov tshuaj no kuv tab tom ua ntau heev, yog tias leej twg ho nyiam no los sau ntawv tuaj na yom. Peb muab ntau yam heev los sib tov rau hauv no na. Cov tshuaj es nrhiav nyuaj nyuaj xwb na yom. Tsis muaj neeg muaj li na, cov tshuaj no nrhiav nyuaj heev na.